So magpadi, nagsakay sa bangka, tapos naglawod, nagbanwit. Lingo niyan, so magpadida ang mga pangga, nakatigsaro na dang banyerang sira na nabanwit. Dakulo na. Sa kataduduwa lang da sinda duman sa lawod, sa bangka, maida ang malibangan sa duwa habang nagbabanwit, sige lang daan tarataghoy. Sige lang daan chismisan. Sabi ka, so padi maray papadi habang nasa lawod kita, lucky 9 kita digdi. Kaso ang problema da, paano da sinda makalaki 9? Maman sinandarang baraha. Nasa lawod. Makaman maman tindahan eh. Dahil ka makabakal baraha. Ang ipuposta daanin da sa lakinin. So, na banwit nindang tigsarong banyerang sira. Kung isa ang magana, saya na so nabanwitan. Nakaisip sa rong padihon maripapadi maglakinin kita. Mamang kitang baraha. Ang gamiton tang baraha, atot. Umatot na so sarong amigo kunyan da anom sa nadang atot dahil na da nakahirit sa 6 puntos sabi da prut 6 puntos ka pa di dahil ka na maghirit. So saro naman da ang padihon ang tumisting ang umatot prut siyam da, 9? Laki na. Ano pa ka ito, daog na so padihon, ta nakaatot na siya ning siyam. Laki na inak, ugmahon da itong maray so padihon, sa sobrang kaugmahan niya da, mga pangga, kinuha niya na so nakapustang sarong banyerang sira na binanwitan. Pag-alsa da, kaso padihon, pag-alsang siring ka, edi, magkaatot pang saro. Buklo ka pa na. 10 puntos ka.